Hello guys, asei hei anei Kim rui na, Zau, Kim Zau kamei rui na, akai Ruangmei lat sanglou the, makamei ganv ai sw lana twmei tei. Fresher meet guang nimei tuang le relate swna ni. Kumna tuang mukbang khou guang nimei tuang video khou rui na relate swna salou pun the. Ka, sak se ko. Sak se, sak se. Let's start. Marei gangmei anei rui na salou pun the, sw gay ni king chang pa. Makamei ganv ai sw lana, yanglan phey piumei twna guay pang khou, ai rui zia liangmei akhat nai e. Tadan tu rui kapuan swlou, zia liangmei, ngui liangmei, gile khum sina in ganv ai guang the. Makamei lu nang ta la khang, thau tho asei mu pa zei zam di khou, neihla pui lu sana. Thank you. Bye bye. Please subscribe, share and like. Subscribe our channel. Thank you for watching. Subscribe lou gay mei guayna. See you guys. See you guys in the next video. Camera quality si bam the, kahou rei na how bang ni. Mei guayna ta thangc ku the. Bye bye. Bye bye.